Okay, 20 minuut die gewaarheid, maar... Ze gaat zijn post in pijn, daar zo'n Eberke wil. Danny Holmes. Sut ar y ddur, rath o beth i hwnna, i falle fod wedi colli'r bêl yn y llif oliadau. Arsan ar dacl ar dŵl. Joe Faux, Burton cam sefyll i James Davies ddim. Bras yno, mae'n colygu rogan James Davies yn y cyfle i Davies. Mae'n chodi fyny tygat trwy Burton ar byniad! A mwyn wedi rhoi derwydd o'n cefn ar y blaen! Yn erbyn llif y chwarae! Yr eiliadau ola o'r hanner cyntaf, pumed ar tymor i Roberto o be ar y ddiar. Oedd Lewis Brass yn neud yn y gol. Beccari. I Bwy Ffô, basti mewn i Insel. Pŵl, groesiad. Tyg at Cawn o Howard arbeniad, tyg at Bostyn Pella. Llyw Morris yn rhithro mewn, beth i cael y cyffyrddiad. Mae da gan Arsan. Ar flwynau draed, ar groesyn dod i mewn, mae'n cael ei chlirio. O, na lawio, oi, mi o'na! O, mae o'na gicors, Martin! Na, mae o'r dyfarnwr. Ar fraich na, gan Danny Holmes. Mae o'n symud y bêl gyda'i fraich, dim gicors, Martin. Iwan Gryffydd yn di gael gair. Coch, di'r lliw y cerdyn. I sylwr, derwydd o'n cefn. Dŵl ar groesia ddim, tyg at Howard. Mae'n disgyn i Callum Roberts! Hanna'r cyfle. Mae'n ymestyn amdani. Dros y traws yr athu. Roberts yn troi, cael ei curo. Dan Mooney sy'n rhyddhau. James Davies, mae'n brasgamu ymlaen. Sa'n neb. Roi cymorth o Davies yn byn bras. Cyfle selio'r triffyn Davies ar bediad wych gan Lewis Brass. Mae'n difynnu am i gael gymeriad am y gol gyntaf. Sam Dŵl, ac yn y bel Cwrt Cosby. O, gwaith da gan Joe Faux, a mae'n gyfle arwan i wrth y masod. Mae'n brasgamu ymlaen, i tyg at y Cwrt Cosby, mae Harris yn y gysio ddau i fyny. Joe Faux, selio'r triffwyd, Joe Faux! Wedi selio'r triffwyd i dîm Hugh Griffiths, i gol gyntaf o'r tymor, ar gwrth y masodiad, sydyn gan yr asgellor neb y ddau i fyny. Mae hon yn sioc ar y graig yma hyn o. Hiw, gwen o glist i glist, yno mae amgenlyniad i'r clwb. Do, oedd y bechgyn yn gwych. Dwi'n meddwl ei ceig yna dod allan yn fuyn ac yn rhoi lot o pwysau yn ni. Ac yn ni amddiffyn yn dda. Ond mae gen i chwe i wedi sy'n meddwl ymosod yn dda hefyd. So, yn diwedd, dwi'n meddwl yn ddiheiddi yn ennill y game da. And they've not had to do a lot to win the game. And we've really come up short in possession of the ball. Because we dominated for long periods, but we didn't ask enough questions. There wasn't enough guile, there wasn't enough desire to get on the end of the box, there wasn't enough quality on the final pass, putting people in. The weight of the pass was wrong, the angle of the pass was wrong, and then ultimately, when we had shots, we didn't hit the target. Yeah, game enfawr i ni, a tri phwynt arall, a mae'n rhedeg dal yn mynd, a dyn ni, di'n chwarae'n really there ar y foment, a be di hwnna, 8 game yn nawr, dwi'n meddwl ni di ennill. Ydych y ddau iawn, yn 7 allan o'r rwyth wyth ar yngryw? Ie, mae'n anferth yn edrych gorau mae'r clwb wedi'i gwneud. So, dyn ni jyst dal at hir wan, a mae gen i gemau celed yn dod i fyny dros yn y dolyg a bethau fel yna, ond na, dyn ni roi cyfle i hynny'n rwan. Like you say, it's been a great run, and you know, what we need now is to really go away and get the players back who are injured, get the players back who are suspended, and you know, and go again, because you know it's a small setback in what's been a very productive season so far.